dros y bore. Ie. Faint mae ti'n gwybod drwy'r fwch i wan? 150 o'r bethau na. Ie. Ddim yn sicr yn ei. Na chi. Roedd yn yr twyngu yna. Ac wrth gwrs, mae'ch brawd mwy gyda'r gwybron ac i felly ydi? Ne, fi sy'n neud yn rhan i'r wan. Ie. Oedd i'n reol wan. Ydy yn fel awr. Rwy'n bore wrthnos. Rwy'n bod awr yn y bore. O, do. Rwy'n bod yn y bore. Ie, ie, ie. Rwy'n bod yn y bore. Ie, ie, ie. Ie, ie, ie. Ie, ie, ie. Gofi, cadw fath o gris yn ohel. Dych chi'n cadw llawer o beiriannau mae'n ei contractwyr sy'n ei wyau gwaith ffyrdd, dwi'n dweud? Ie. Oedd yn ath o fewn. Mae'n cael ei fod yn ath o fewn. Oedd y bwys mae'n sylwi bod yn mwy a sys edrych chi'n ei wneud i gen wneud. Mae Ibor nawr, tocynnau Ibor tocyn o'n fel o fe. Be di'r wiki ma sy'n o'ch chi wedi? Dwi'n gwybod beth yw'n o'n dweud. Dwi'n gwybod beth yw'n o'n. Ydych chi wedi bod o'r cyflwyniad, ydych chi? Mae'n a ddweud am un y wiki. Oes, oes. Dyna pan ydych chi'n gael o? Dwi'n gwybod beth yw'n o'n. Dwi'n gwybod beth yw'n o'n. Mae'n cyflwyniad o'i chi'n o'n. Dwi'n gwybod beth yw'n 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 o'n. Jonathan Wilkinson yn rhaid Susie a merched bach sy'n ffermio heddiw yn dyffryn i bod. Mae Iwan a Glyn wedi bod yma ers hanner can mlynedd. A dy'n cofio geni Jonathan, tad y pantbach yma. Wrth gwrs, Glyn, pan mi gynnwch chi gan 70 o arteg, mae'n awaith cadw trefn ar y trac. Sut mae'n ei wneud o'r arteg heddiw bod yn o'n safio? Mae'n rhyw o ran nhw dim dan sy'n un. Dych chi'n cael rhyw ciau cysgodol iawn yma. Dych chi'n cael rhyw o'r asteiti sy'n byddwn o'ch chi? Ie, mae'n rhywbeth yn ffocus. Mae'n rhywbeth yn ffocus. Mae'n rhywbeth yn ffocus. Dy chi di yn eitha gwpan am y circle hwn yma, neu'n dweud da iawn? Ie. Mae'n hyn mae'n mynd yn? A chyd yn adeiladau hybrid? Ie, dyna. Mae'n da fi. O, mae'n da fi. Mae'n lefi bach na fi'n mynd i gedi gyfaldi rhoi y bech. O, mae'n iawn, bob di wneud cebech i hyn. A dych chi ffedi wneud rhain allan gwaith cartre hen beidi, ie? O, hen beidi, ie. A chi'n cofio'r gwdro fe? O, dyma chi'n cofio'r gwdro fe. A chi'n dal yn un dan yr hen effrem os i'n cico ag ati? O, ie, mae'n rhaid bech e, wadau deg yma. Diolch am y ddi. Yn ochr gwynda. Chi wedi ymddeol o waith bob dydd rwan yr hyn i chi? Ynddo. Mae'n i chi, mae'n cyfrwyd yn rhywbeth chi pa dwi'n fi'n atgoffwch chi? Yn fi'n ychydig yma. Yn 1952, yn y glan. O ie. Ac ar y gwartheg, fi o'ch chi bo'n ser, ie? Dyma blwyddyn gantaf. Roedd yn fan i'n eris, roedd yn gwneud rhywbeth ar ac i roedd yn gwneud Thank you.
soffiare la mia gente, puoi dire con chi ma? Con chi ecco. Ieri? Chi mi sa per te? Non se vuoi, l'idea dove è. Mi domina che è un smettivo, hanno finito i peschi, ho Shut up, Max. Ok, sono in quelle ufi. Ma il tuo pranzo è del figlio, ti dimo che fai e ti dai. Ti dimo che fai e ti vuoi finire da me? Sì, finire da me. Ma non ti dicevo che fai, ma non ti ero se ne manchia che mi ne dovevi e loro sa, sa, vengo quel bolagno e mi scegli di vita, mi do che fai. Ma che ne vuoi? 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 Che ne vuoi